Nasurok 60,000 a pamilya iti Region 1 ti naapektaran gapu iti bagyo a maymay ken habagat. Agtaltalin mutlat na ang mapaspasaran ti panaglayos. Iti na duma-duma a lugar iti Pangasinan. Ada detalye ni Brigitte Marcasi-Pangosfian. Dimanon iti 55.14 milyon ti nailista a danyos iti sektor ti agrikultura iti Pangasinan gapoy ti nagtipon nga epekto ti bagyo a Luis, maymay ken habagat. As of August 12, kadakalan a danyos a nailista iti sektor ti pagay. Dimanon iti 55.14 milyon ti nailista a production loss, kalpasan a naapektaran ti Nasurok 2,000 nga hektarya ti talon, ken Nasurok 3,000 a mannalon iti probinsya. Mapatapatamot a Nasurok 1,000 a metriko tonelada ti pagay a napukaw. Malaksid iti pagay. Karaman matla ang kadagiti na dadaal ti mais, high value crops, livestock ken poultry, pakairamanan ti irrigation facilities ken agricultural infrastructures. Kabayatan na, agtaltalinaed a suspendido ti klase ijay Mangaldan, Binmalay, Lingayen, Kalasyaw, Labrador, Suala, mga Tarem, Santa Barbara, Aguilar, Dasol, Infanta ken Dagupan City, Pangasinan gapoy ti panagtalinaed ti layos iti sumagmamano a lugar ti ili. Agtultuloy mo ti panangidanon ti DSWD Region 1 ken dagiti lokal a gobyerno iti relief assistance kadagiti apektado a pamilya. Kabayatan na, dinmanon tinasurok 60,000 na pamilya wenno buklon tinasurok 215,000 nga individual, manimpod iti 538 a barangay iti Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union ken Pangasinan tinaapektaran iti nagtipon nga epekto ti bagyo ken habagat. Iti datos ti OCD Region 1, nakailistada iti 63 nga insidente ti panaglayos no sa dino 41 ti nagnadnad. Nailista ti 5 nga insidente ti landslide ken maysa nga insidente ti falling debris. Nailista met lang ti casualty iti Region 1 apakairamanan ti maysa a nadangran ken maysa a mapukpukaw. Agtultuloy met ti validation para kadagiti dumapay nga insidente nang runa kadagiti baybay iti rehiyon. Iti agdama, agtaltalinaed a naka-red alert ti OCD Region 1. Brigitte Marcasi-Pangosfian para iti Pagilian.